Ah, xir. Azul. Labas. Ça va, anta d-truḥeḍ? Ha? Anta d-truḥeḍ? Anta d-truḥeḍ? Seg At Mḥ. Si Bni Dwala. Lɛeslama, xyarna. Amek? Si taddart n Firawun. Eh, Tizi Hibel. Ah, Tizi Hibel. Aywa. Tesɛam aṭas n yergazen. Aywa. Amek? Aql-aɣ di le mouvement akkagi, ay amma tefra tiyita-yagi. U ncallah, ncallah, di hna Rebbi, mi yekfa Remḍan, ad igyu yis-sen. Akken ma llan, le système aɣeddar, le système amakar, le système aqettay. Merci. Ah, صحيح. Merci. Tlaḥaw gaɛ. Ur teɛyiḍ ara? Ur ɛyiɣ ara. Wallah. Ay, ma iruḥ udabu-agi. Wallah, ay, ma iruḥ udabu-agi. Ma seg wasmi i k-maṣṣan ar tura. Mazal ad nruḥ. Anta d-truḥeḍ? Seg Waḍiyen. Waḍiyen, xyaḍen. Bien. Yerna pas stop kan i ttruḥuɣ. Oui. Ncallah ad k-ɛiwnen mi ara tuɣaleḍ. Ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik. Isem-ik, isem-ik i leɛnaya-k? Belqasem. Belqasem. Belqasem seg Waḍiyen. Lɛeslama-k a Belqasem. Tanemmirt-ik.